السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja Allah Rabbul Alaminor rahmote cámil ói fottí mohlukator aram gorédde thaimot añára nizor nizor aramor bisána sári di, olfo cómo kurbani diyóre, Kuran ar hádisor hotá hoibálla ar fúnibolla ek zagar mazé joma ói faijjí de yíanor cúkuriya adai añára beggúnor ontorottún ekbar kolimatur cúkur adai gorí, boro gorí hoi, Alhamdulillah. Allah Rabbul Alamine zedún musolmanor maiya, morot, juwan, bura ehón asé, samne aibó, Allah beggúnore Kuran ar hádisor mojlisot zai zai, Kuran ar hádisor hotá fúni fúni duniyattún jonnotor bocárot loi zaibálla Allah beggúnore toufik dan gorouk, amin. Ar zara fordar arale ma boin ól asón, onorálla ekkán waz fúnibolla mouka óiye. Allah Rabbul Alamine añárar ma boin ól zara asé, beggúnore e Kuran hádisor hotá fúnibolla toufik douk, Allahumma amin. Zara cúrute mojlisot ai no fari, meherbani gorí taratari aile beci behétor óibo. Añí hono waz no goijjum, ettu lamba. Uzur aiccé, uzuror monttu añárattú boyan nanottu dhor lage. Tobe ze hono ekkán hamor mazé añára bormar mazé dana dhaita lai loiyóre bar gorí. Bok zodi, bokor mazé ekkán ki maritam zara? Yíanore ki bok hoó de? Ki bok hoó de? Bokor mazé bañdé de yíanore ki hoó de? Hotá no buzós de? Bokor mazé ekkán bañdé de, mazé to yíanore ki hoó de, fora giyé de. Yíanore ki ekká de hoó? Yían no, bokot bol bañdé, yían no, yíanore ki ekká de asé. Boke bol faibálla mazé to ekká de addi ekká gas bañdé. Mane ze, yíayo uzur tara uzur boc ói giyói, e manúic ólor hotá ari no fari, biyaram loi, boc loi, mane ze, manúic ólor hotá ari no fari óile dawotor mazé aiyé, uzurore kessú cómot bol dibolla buli añí onorar samne Allar 30 fara Kuranor bútottu duwá ayat corif, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ogana hádis corif ólor bútottu duwá hádisor tukura telawot goijjí. Olfo cómor bútor inor matahate zai kessú onorare dini mane hotá hoiyum buli acá gorí. Allah hoiyé de fúniya duniyare amolor niyote hoibolla ar amolor niyote fúnibolla beggúnore toufik dan gorouk, amin. Mor bái o muhtarom buzurg ar dosto, aijja ei mojlis zodi ekkán Kurani mojlis no óire ekkán duniyabi bicca maiyafuain ólor zodi mojlis óito, ze mojlisor mazé maiyafuain ól lendar asé, onora samne aiyó ze, muúmikká asé ká dhor lage ze, muúntu zaga háli táile matoyattún awaz no óiye ze. Onora samne aiyó ze, ekule farong gai, tunir ekule farong gai ze. Aiyó gai, ikká aiyó gai. Mor bái o muhtarom buzurg ar dosto, ekkán zodi duniyabi nas ganor mahfil óito, zaga yián bade bade etottor aró docottor diyóre zaga manúic ólore kul no faitam. Faitam na ze? Zaga yián bade bacáttun, górottun, maa boinain ólottun neri, saróguntú gil dóriyóre, gil dóriyóre, duniyabi mahfil, nas gani saibólla aitó. Aijja Kurane maháfelor mazé aite manúic ókkolottún bor lage, ocánti lage, aito mone no hoó. Halanke duniyabi mojlis loi ekkán Kurane mojlis loi Allah Rabbul Alamine hondilla bec gom raikké hoilé, honó uggwá manúic ekbar, duibar, tinbar zaite, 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 óttor gua bura mojlis ói giyé. Hobar ze, óttor motta zodi bura mojlis manúic uggwáttu sader óiye hoilé, e óttor gua bura mojlis yíanoré haçibálla, dofa goríbálla, bura mojlisor mazé giyé de inor gunáre maf goráibálla, honó uggwá manúic zodi ek motta Kurane hádisor mojlisor mazé aái faijjé de óile, Allah Rabbul Alamine hóttor gua bura mojlisor mazé giyé de zedin guná hamai, ekbar Kurane mojlisor mazé aiyóre Allah Rabbul Alamine manúic inor kulle gunáre maf gorí diba laibo. Alhamdulillah. Tóile bái, ekka ekka dam né beci dam de? Kurane mojlisor dam ekka ekka asé né beci asé de? Bout beci asé. Aró endilla din imani Kuran hádisor maháfelor mojlisor mazé ailé hoyekkán faida asé de. Hoyekkán ki asé de? Faida. Ek lomboror mazé ekkán faida óilde, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "ونزل عليهم السكينة." Allar Habib jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze manúic aramor bisána cúri di, duniyabi gopsop cúri di, gór bari cúri diyóre, Kurane maháfelor mazé aiyóre kessú somot Kuran hádisor hotá fúne de óile, Allah Rabbul Alaminor hás hás rahmot ókkol manúic ókkolor uore nazil ói zaiboi, alhamdulillah. Allar hás rahmot ókkol manúic ókkolor uore ki óibo de? Nazil óibo, nombor 1. Dui nomboror mazé Allar nobi formadde, ze manúic duniyabi hás cúri, gór bari cúri, aramor bisána cúri, Kurane maháfelor mazé aiyóre mojlisor mazé boi Kuran hádisor hotá fúnibo, Allah Rabbul Alaminor bemasum guná sára fírista ókkole mojlis yíanot aiyóre sáre boltun fára di zaiboi, alhamdulillah. Mojlis yíanor sáre boltun ki dibo de? Fára dibo de. Kiyólla? Mojlis yíanor mazé honó ducmon, honó cóitan, duka de de manúic aái no fare fán, mojlisor sáre boltun Allar rahmotor fírista ókkol aiyóre fára diyóre sáre boltun gíra di táibo. Yá hoór faida, faidar hotá. Duiyar. Tin nomboror mazé faida óilde bála mojlisot aiyór, Kuran hádisor mojlisot aiyór. Tin nomboror faida óilde, "وذكرهم الله فيمن عنده." Allar Habib Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ze manúic duniyar aramottún azor ói gór bari cúri di, aramor bisána cúri di, Kurane maháfelot aiyóre kessú somot Kuran hádisor hotáre amolor niyote fúne de óile, Allah bole manúic ókkolor hotá ekzon ekzon nam dóri dóri Allar fírista ókkolor mojmuar mazé zikir goríbo, alhamdulillah. Mor bái o muhtarom buzurg dustó, yá añí one zará mojlisor mazé boilam, Allah taala fohór gorí gorí, borai gorí gorí, fírista ókkolor mojlisor mazé añí onor nam dóri dóri tozkara goríbo. Ó bái, honó president, mane de, honó prodhan montri, honó chairman member zodi añára hodún gonat nani maincór zodi nam dóri parliamentor mazé ekka ekka kúci laibo né beci kúci laibo de? Allah hoódde baki Bangladecor raza naki Indiyar raza? Allah Rabbul Alamine uggwá hadise kudusi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, "أنا الله." Allah hoódde, "Añí Allah." Añí ki bole de? Allah. "أنا مالك الملوك." Fot zogotor mazé zedún bacá asé, zedún president asé, zedún raza ól asé, fottí raza ólor raza, fottí malek ólor malek añí. Zedún chairman, member, president ókkol asé, beggúnor maliki kobza añár hátor mazé, añí óilande malekul muluk, bacá ólor bacá, bacá ólor ki de? Badcá. Ettór uggwá zate zodi añára hodún thuta futa manúic ólor tozkara gán zodi furishtar mojlisor mazé goré de óile, báiyain, añárattú ekka ekka kúcir hotá né, beci kúcir hotá de? Allah Rabbul Alamin, one de, endilla aró beca beci faida ól asé. Endilla Kuran ma hádisor mahfil óile, one de, duñri, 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 ai, ai, ore, Kuran hádisor hotá fúni, Allar ó faidar cíz hásil gorí duniyaittú zaibolla, Allah añí onora beggúnore toufik dan gorouk. Mor bái ó muhtaram buzurg dustó, duniyar mazé zedún jandar mohlukat ól asé, jandar bútore insán ó asé, jinnat ó asé, goru sóol ó asé, faikkucú ó asé, nai de? Zedún jandar mohlukat ól asé, fottí ek jandar mohlukat ún soledde har niyamot loi de? Matá na de, har niyamot loi? Har niyamot loi? Allar niyamot loi. Añí solidde, añí one solidde har niyamot loi? Faikkucú solidde har niyamot loi? Jinnat solidde har niyamot loi? Allah taalar niyamot loi. One naki loi de? One de? Jandaror hotá ero. Insán zara asé, jinnat ó añára no dekír, itarar hotá ero. Añára zara insán ól así duniyar mazé, Allah Rabbul Alamine añárar hodin ene niyamot diye, Allah mofto, tiya sára, hono ewaz sára, kúza sára, maga sára, ziín noóile añára duniyar mazé solacol gorí no fari. Endilla hodin añárare Allah niyamot no de ze? Diye ne ze? Diye ne? Nota mate ze diye ne? Allar ek buzurge formaidde, رحمت سے ہے تیری کیا کیا ہے نعمتیں میسر، ان نعمتوں کا مجھ کو کیا قدرداں بنایا۔ Allah Rabbul Alamine añára insán zatire tiya sára, mofto ewaz, mana mottala ene hodin niyamot dan goijje. Ze niyamot zodi añí onottún ekkán zodi niyamottún hári zagói de óile, duniyar mazé añárattún zindegi goron nan obab ói zaibo. En hodin Allah añárare mofto niyamot dan goijje. Baáror hotá ero, nizor matá óite loiyóre théng foijjonto e zaganor mazé añára héyal gorí sai. Suk Allar niyamot né naki niyamot noó de? Matá na de, niyamot né naki niyamot noó? Nak Allar niyamot né naki niyamot noó? Suk hoóde cíz yián ki Allah diye de dunúwa naki ar honókiya diye? Naki baba Saudi Arob giyé, Amerika giyé, London giyé, entú kini aníle? Hone diye de? Hone diye? Allah diye. Allah formaidde, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Ó banda, tuáñrare edin niyamot dan goijjé, tuáñra zodi ekkán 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 gonto só, tuáñrar hata fúrai zaiboi, holom siya fúrai zaiboi, ar niyamot goni kul gorí no faribi. Edin niyamot añí tuáñrare di. Ettú ekkán niyamot zodi tuáñrattú hári zagói, ettú ekkán niyamot zodi tuáñrattú nosto ói zagói, tuáñrattú duniyar mazé solon nan beci muckil óibo. Hotá thík né bethík de? Suk gom asé, duniya agagura zai fare, bazarot zai fare, marketot zai fare, sarimikká zai fare. Kintu suk dunúwa zodi hora ói zagói, hana ói zagói, marketot zai faijjó né zai? Faijjó né zai? No faijjó. Etolla ہر چیز ہے تیری کاریگری ٹپکتی، یہ کارخانہ تو نے کب رائیگاں بنایا۔ Allah zedin niyamot dan goijjé, ene ekkán bútottu añárare bekar no de, fottí ekkán niyamot añárar bútore házot gorí dan gorí diye. Honó ekkán niyamot bekar nái. Sókor mote sók zorurot, nakor mote nak zorurot, hanor mote han zorurot, galor mote gal zorurot, átor mote át zorurot, thengor mote theng zorurot. Óre naki no de? Fottí ekkán zorurotor ciz. ہر چیز ہے تیری کاریگری ٹپکتی، یہ کارخانہ تو نے کب رائیگاں بنایا؟ Honó ekkán ciz Allah bekar no bana. Mor bái o muhtarom buzurg dustó, edin niyamot Allah añárare mofto dan goijjé. Naki tiya loi de Allah? Honikka tiya, Allah tiya loi de Allah honikka to? 1000, 100 loi de? No lo. Mofto dan goijjé de. Mor bái o muhtarom buzurg dustó, iyó hoide niyamot. Ar ekkán niyamot asé Allah pakor, ziyán Allah mofto no de. Ki no de de? Mana no de. Abar tiya no de no. Niyamot yián añí onor bútore aite, añí onor mehénnot laibo. Ki laibo de? Sók, Allah diye niyamot, añárar mehénnot nai, añárar tiyaó nai, añárar malo nai, añárar sombok nai. Asé na de? En ekkán niyamot Allah duniyar maze redi gori raikké, toiyar gori raikké. Ze niyamot tán añí onor bútore aite añárattún mehénnot gora foribo, hocto gora foribo. Yián zodi hocto gori de óile, mehénnot gori de óile, niyamot yián añí onor bútore aái zaibo. Ella ekkán niyamot raikké Allah duniyait. Ziyán hámaka maincóttu lageyó. Óne ze hámaka lageyó, yián sára manúic, manúic no. Yián ki niyamot? Yián óilde niyamot, yiánor nam óilde elóm. Ki bole de? Elóm. Elóm hoóde yián ettór boro niyamot, boro niyamot. Elóm hoóde ciz yián ettór kodordan, ettór somman ola niyamot. Ze honó manúic elóm no táke, manúic íba goru sóolor moton. Ze honó manúic elóm no táke, manúic íbattu háram halal foriso no táke. Ze honó manúicottú elóm no táke, manúic íba gom hóraf foriso gorí no fare. Fare né? Elóm hoóde ciz yián andáror thósor dóil. Andáror ki hoóde ze? Battir dóil. Andáror maze batti sára anile zendilla guttar maze ujar tha. Elóm sára zodi duniyar maze honó maiya morot musolmanor fuain, elóm sára zodi duniyar maze añçe de óile honó ekkán zagar maze eksiden ói mori zaibo. Tóile elóm hoóde yián Allah añárare eéñte no dibo. Sók zendilla niyamot Allah mofto dan goijjé, hát zendilla niyamot Allah mofto dan goijjé, elóm hoóde jinis yián Allah añárare eéñte no dibo, yiánor maze ki laibo? Mehénnot laibo, mucokkot laibo. Mehénnotor duara añí onor bútore elóm aibo. Aibo ki no aibo de? Aibo no de? Bormesor kitabor maze asé de, zattú bóle elóm nai, manúic íba, mane ze, saittenga januaror moton. Kiyor moton de? Saittenga januaror moton. Mor bái o muhtarom buzurg dustó, elóm hoóde yián en ekkán somman ola, en ekkán izzot ola niyamot. Elóm yián honikka loiyó no fare, dhahaitiyó gorí no fare, suriyó gorí no fare, honikka adiyó zai no zane. Zane de? Zane? No za. Oinno mal sompotti zedin asé, iíno niyamot, iínore añárattú soikkal gora foré, fara gora foré. Elóm hoóde niyamot yián añárattú fara gora no foribó, soikkal gora no foribó. Elóme añí onorare soikkal goríbo, soi goríbo de. Elóme añí onorare ki goríbo de? Soi goríbo de. Mor bái o muhtarom buzurg dustó, e hotálla Allah Rabbul Alamine aijja zibá Kuran Córif ayat tuillam, ayat ibár maze formar de, بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ó musolmanor maiya morot juwan ól, duniyar maze zedún insan zat asó, Allah beggúnore hoór de, قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Duniyar maze zara elóm foijjé ar zara elóm no foré, zara elóm cíkké, zara elóm no cíkké, ítara honodin fuain no faribó né, borabor faribó né? beelomdar loi, elom zane de íba loi, elom no zane de íba loi honodin fuain no óibo né? Óibo né de? No óibo. Allah formadde, "إنما يتذكر أولو الألباب." Elomdar loi, beelom loi, elom wala loi, elom sára loi, fartikko óibo de yián, bec óibo de yián, hon maincé táibo? Zattún sóiyi akol táibo, sóiyi buz táibo. إنما يتذكر أولو الألباب. Zattún sóiyi buz táibo, akol táibo sóiyi, manúic íba buzí faribó, elomdar loi, elom sára loi, hoddúr bec kom de yián. Mor bái o muhtarom buzurg dustó, e hotálla elom hoóde ciz yiánor beci zorurot. Mane de, aijja añára Rohingya musolman, eddúr foñsi gelam goi, ar zonor gulamiyotor maze aiyóre zibon gora forer, mottor aññí onottún elom hoóde ciz yián nai de. Zar bútore elom táibo, manúic íba etem banai faribó. Zar bútore elom táibo, manúic íbar, mane de, manúic íbar dolor, manúic íbar koumor bútore lidar ói zaibo. Elom nai de, aññí onottún aijja les fúnor diyóre gator bútore goli táa foijje, gírar bútore goli táa foijje. Allah pak porwardigar alome añárar musolmanor morot ólore, maiya ólore, Kuran hadisor elom fori fori, mane de, Allahre razi gorí duniyat tákibálla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Boro gorí hoó, amin. Allah formadde, "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Elomdar ar elom no zanoya manúic, elom zanoya manúic bec kom, borabor no. Mane de, elom hoóde ciz yián, aijja fottí ek cizor maze, honó ekkán ciz zodi one goitté só, age ciz yián goríbar agottú yiánor elom zana foribó. Elom yián insanolla moukuf alai. Moukuf alai mane ki de? Honó ekkán ham goríbar age elom yián, ham yiánor elom zana fore. Mesalor torore, honó uggwá maincé lungi findér. Lungi findár maze elom asé. Lungi findár maze ki asé de? Elom asé. Batrumot golibar somot elom asé. Bát háibar somot elom asé. Mosjidot golibar somot elom asé. Lungi findibar somot elom asé. Cart gat dibar somot elom asé. Maa bafor loi matibar somot elom asé. Ustador loi matibar somot elom asé. Fottí cizor elom asé. Elom ín añára musolmanor fuaindottún hásil gorí. Mane de, ze ziyán goittó sar, elomor maiddome zodi gorí de óile, háilla billa kiyamotor maçot Allar hañse nojat faibo, incállah. Elom, lungi findár elom, aññí onorare ekkán dehái. Lungi findár elom, lungi findár elom óilde, musolmanor fuain, musolmanor ham óilde lungi findá kiyór uore? Matá na de kiyór uore? Surgirar uore. Honó manúic zodi surgirar nice lungi findé de óile, surgirar nice lungi findá musolmanolla haram na halal? Matá na de haram na halal? Haram. Allar poigambor jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا يكلمهم ولا يزكيهم ولا يكلمهم. Tin kisim manúic Allah porwardigar alome kiyamotor moidanot zaile manúic ónore ki Allah no saibo, manúic ónor loi hotá no hoibo. ولا يزكيهم, manúic ónore Allah gunáttun fak saf no goribo. ولهم عذاب أليم, manúic ónore Allah sokto azab dibo. Ho kisim manúic de? Ho kisim manúic? Tin kisim manúic. Ek lombor maze hoódde al musbal. Musbal mane nizor lungire, cúrore kiyór nice findon? Surgirar nice findon. Ze manúic lungi findár elom no zane, mane ze lungi findár elom no cíkiyóre, surgirar nice zodi lungi findé de óile, manúic íba háilla binna moronor fore jahannamot zaibo, nauzubillah. Endilla lungi findár maze elom asé, mosjidor golar maze elom asé, góror golar maze elom asé, fottí ek hamor maze elom asé. Hozrote Sufiyan Suri rahmatullah alaih eddin bole mosjidor maze gole, mosjidor maze golle ki théng agedi gola fore de? Matá na de ki théng? Den théng agedi gola fore. Hozrote Sufiyan Suri rahmatullah alaih mosjidor maze gole bacá ban théng agedi golle. Etor maze Allah Rabbul Alamine sai táke no táke? Allah bole dhak mare de, "Ó Sufiyan boloitta." Ki hoiye de? "Ó Sufiyan bolot." Dhak maijje. Hozorot Sufiyan Sóori rahmatullah tíya giyói. Hoódde añáre ken bolot dhakilo? Haron óilde, mosóidor maze gola fore de, mosóidor golonor elom de, den theng age de, ban theng fore de. Ehón zettót maze Sufiyane ban theng age de goille, elomor hálef óiye né naki mukhalef óiye? Ki hoón de? Mukhalef óiye. Allah bordac no gore, ó Sufiyan bolot. Sufiyan bolot yián Hozorot Sufiyanottu fosóndo lagi. Allah bolot dhaikké de yiánore gom lagiyóre, ekkubare Sufiyanor dhakottu ekkán lokot diyé de, Hozorot Sufiyan Sóori rahmatullahi alaihi. As-Sóor hoi dhak maijjé de Allah. As-Sóor mane bolot. As-Sóor mane ki de Arobir maze? Bolot. Ekkubare Sóor ibá Sufiyanor lokot namot maze di félaiye. Manúic ókkole hoóde Sufiyanore, "Ó Sufiyan Sóori, endilla ekkán nakir sam hotá fúinto no de hotá. Bolot hoóde cobdo uggúa onor namot dhakottu kiyólla bada diyo zai?" Añí onor uddé honikka bolot dhake. Itare kemon zofan lage de? No duraiyum no de? Sufiyane Allah bolot dhaikké de yián Sufiyanottu beci fosóndo laiggé. Etolla Sóor lofzo ibá Sufiyanor namor okkor dhakottu bada di raikké. Maincé de to fusár goijjé bóle, Hozorot Sufiyane juab de de, "Ó báiyain, Sóor hoóde lofzo ibá ar Sufiyanor dhakottu kiyólla bada di diyo faro né? Háilla beinna kiyamotor maçot zonor fore Allah zodi añáre jahannamolla faisala gorí de ói." Kiyólla bóle de? Jahannamot dibálla zodi Allah añáre faisala gorí de ói, Allar hañsé foriyad goijjum, "Ya bari ilahi, one insan, insanotte jinnatolla no de, jahannamotte jonnot banaiyó de, añí uggúa bolotore tui kene jahannamot dóro zai?" Allah to añí fusár goijjum. Yián hare buz de de? Maincóre buz de de. Jahannam banaiyó de Allah insanotte jinnatolla, añí bolotore ken tui jahannamot dibálla dhakor? Allah bóle hoibo de, "Ó Sufiyan, tui bolot hoto ya, tui to insan. Ó Allah, tuáñttu mone né niki folana din eto tarikot jumar nomazot otóba mogoribor nomazot mosjidor maze goribar somot tui none dhak maijjó de, ya Sufiyan as-Sóor, ó Sufiyan, bolot hoiyóre dhak maijjó de. Ar none one bolot dhakkíla de, añí bolotore ken one jahannamot dór, jahannam yián banaiyó de halla, matona de halla, insanotte jinnatolla." En to tuáñr Allare hoibo bóle, Allah Robbul Alamine Sufiyan Sóorir hotá yián fúni, Sufiyanor kulle guná maf gorí de, Allah yiánottú Sufiyan Sóorire jonnotor faisala de, jonnotor maze hestan dibo, alhamdulillah. Tóile Sufiyane bolot lokot faiye kiyólla? Mosjidor maze goribar somot elom asé, elom yián no cíkidé tolla. Longi finibar somot maze elom asé, longi finiye jahannamot nizar ká? Ki no cíkidé? Elom no cíkidé. Gusól goribar somot maze elom asé, to elom mutabek zodi gusól no gore tóile gusól yiáne jahannamot loi zaibo. Miya bibi cáhwat fura goitté elom asé, elom yián zodi no cíkidé tóile, tuáñre yiáne jahannamot loi zaibo. Fottí ek cizor tóile ki asé de? Elom asé. Tolla buzurg ókkole hoó de, "علم را اعزاز کردن، علم را اعزاز کردن با، علم را اعزاز کردن با اصول، حق دادن اصول با جواب، علم را اعزاز کردن با حساب، حق دادن با اصول با جواب." Elomore somman goró, elomore kodor goró. Fottí ek hamor matá hate zai, fottí ek hamor cúruttu elom asé, elom yián hásil gorí, elom mutabek ham yián zodi goró de óile, ham yiáne onore jonnotot loi zaibo, ar noile ham yiáne onore jahannamot loi zaibo. Mor bái o muhtarom buzurg dustó, tolla Allar nobi jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam de, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما", ze hono uggwá maiya morot, ze hono bekti elom cíkibálla bóli Allar rastat, rastar maze zodi musafiri gore de óile, elom cíka cíki zodi gore de óile, "سهل الله به طريقا إلى الجنة". Allar habibe formadde, manúic ibare jahannamottú dure gorí jonnotor rastare añí Hódaye hásé gorí diyum. Ki cíkite óile? Ki cíkite óile? Elóm cíkite óile. Báiyain, Hozrot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu ttú uggwá gulam accíl, tar nam óilde Ikroma. Tar nam ki de? Mató na de, tar nam ki? Ikroma. Ikroma ye nize baade hoódde, añár girósto Abdullah bin Abbase añáre Kuran cíkaibálla, córiyotor hukum ahkam cíkaibálla, endilla mosala mosoil cíkaibálla, hádis ól cíkaibálla, ruzar mosala cíkaibálla, nomazor mosala mosoil cíkaibálla buliyóre, añár giróstoye añáre háttán sairó mazé 24 gónta beri di rakíto. Ki dito bóle de? Bañdí rakíto de. Kiyólla? Ikká dikká bekar gúrafira gorí no faribá. Mor bái o muhtarom buzurg dustó, añára to hal giyói. Añárar zara fousi ól asé, itarare kontrol goríyore, zeén gorí fare eén gorí, mane ze Kuran hádisor elóm cíkile, aziya musolmanor fua duniyar mazé, mane ze daraiyóre mustokil goríyore tiyai faribó, incáallahul aziz. Fariyum né de incáallah fuaindóre elóm cíkai? Fariyum né de? Allah taala añára beggúnore e nizor fuaindóre elóm cíkaiyóre duniyaittú zaibálla Allah beggúnore toufik dan gorouk. Elóm sára zodi hono ebadote, hono buzurge zodi ebadot gore, Allah manúic ónore yián loiyóre jahannamot dibo. Añí onore ekkán gótona buzai. Manúic uggwá bóle, uggwá fir sáb, ki sáb ze? Fir sáb, bout bosór firgiri gorédde. Mosjidor mazé zai, fuañitta loite zaiyóre bóle zikir goré, ki hoó? La ilaha illallah, boro gorí hoó, la ilaha illallah, aró zore hoó, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ki goré de bóle ze? Hone? Fir sábe, fir sábe, fir sábe zikir goré de. Romzanot fuañitta uçíyore, mosjid to guguwa. Bollokor mazé uggwá, ó Nanonpur madrasar mazé, Háthazari madrasar mazé fonná goré de uggwá fua asé. Ite beci badi naiccé. Aiyóre, ode ode fuañitta deké de manúic fir sáb aiyóre mosjidor mazé ki gorér? Hoó na de, ki hoó? La ilaha illallah. Dhoóñr gorí hoó. Mane de zikir goré. Fua ibá hoó de, hoó de, ibáre hoó de añí dafaiyum. Keén goijjó? Dafaiyum. Keén gorí dafaiyum hoilé, cúkkurbar din, tar foddin, burá fir sáb aibar agottú ite bóle hono cúkkur gorí ore mosjidor salot uiththói. Hoçé uiththói de? Salot uiththói. Fuañitta zettót mazé óiye fir sáb hoçé aigiyé mosjidot. Duar kúli uzu banaiyóre hoó de ki foré? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Zikir goré. Salot hon asé de? Nanonpurottú aiccé de fua madrasattú, ita asé. Foróinna fua ita asé. Ite bóle asé, mane nagaiya awaz toiyóre uggwá manúic ibár nam bóle Abdur Rahman. Manúic ibár nam ki nam de? Ó Abdur Rahman. Hoiyóre uggwá nagai gorí awaz diyé. Ki diyé de? Dhak maijjé. Fir sábe fúniyóre zaate hoó de asé, mane awaz uggwá gailó salottú, la ilaha illallah hoiyóre han salo uzu lagai diyé. Saádde arekbar maijjé dhak, Abdur Rahman hoiyóre dhak areggwá maijjé. Abdur Rahmane fir sábe maijjé de ze, hoó de one hon na, fua ibáye hoó de salottú zai. Añí óilde Hozrot Jibril aláihis salatu wassalam, Allah aziya onor háte di beçai de, one bóle firgiri goródde, endilla zikir goródde aziya 40 bosór foijjonto óiye. Aziya añáre di beçai de, onottún firgiri gorá no foribó, zikir gorá no foribó, Allah onore maf gorí di beçai. Ar zikir gorá no foribó tuáñttú. Mor bái o muhtarom dustó, e zetót hoiyé, Abdur Rahman fir sábe hoó de, "Alhamdulillah." Kúci óiye de. Ki hoiyé? "Alhamdulillah." Giyói, tar foddin fozoror nomaz saádde mosjidot nai. Fua ibá Nanonpurottú aiccé de, hoó de musolli olaré, hoó de, "Zeça hoçé? Fir sáb hoçé?" Musolli ola hoó de, "Fozoror nomaz uçá bout, kintu bout dhoilla bodhoilla hajot asé, no aiyé de." Hoó de, "Ói, ói, ói." Zuhuror nomazor mazé fua ibá de imamor fiçót tíyaiyé, saádde hoó de fir sáb nai, dhak mare de hoó de, "Fir sáb hoçé onorar? Onorar fir sáb hoçé?" Hoó de, Ocúk tocúk ói zaibo de, tui uçá hissá óile yá be lagi de kuliya. Hoóde thík asé. Asóror nomazor mazé yó saáte fissaf nái. Mosjidot no aiyé. Etór mazé salam firaiyóre fuaibá hoóde, "Ó mor bollokor murubbi hozorot ól, onorattú Kuran hádisor hotá mone nái néki? Honó uggwá biyaram mare zodi saite zode óile Allah unore ki sóob de? Guná leke né sóob leke? Mato na de. Biyaram mare sóob na guná né sóob? Sóob no né? Añára beggún musolli ola, beggún miliyóre, jomator cókol loi cúru gorí gorí, toblig olar cókol loi, fissafor góror mazé zai, ocúk óiyore no ekka sai aiyó na." Giyé dur gur, hoóde yián to gom hotá. Zai saádde, góror dhake dhake zotó giyé, fuaibáye dhak maijjé. "Ó hákku, hoóde ibá honnúa?" Hoóde añí tuáñr bái na. Hoóde aiyó, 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 aiyó. Hoóde añára manúic beci así, saáte manúic beci de ói. Mosjid thiya. Itará górot zaite thaimot fissaf Abdur Rahman ibá Romzan mac kale fan hái bóle, fanor isi dari bái fori, kurta to bidai jubba to lal ói giyói. Hon thaimot fan háite de? Mato na de hon thaimot? Iín ki fissafor ham? Fissafor ham né de? Elóm sára firgiri goijjé de tolla, elóm sára zikir goijjé de tolla. One de Abdur Rahmanore sallo Jibril aiyóre, nanan guror madrasar cágir satro uggwá sallo Jibril aiyóre, tuáñra de hóbor óiye, íte elóm sára de tolla, íte buzzóre ar fañs wokto nomaz foribálla mosjidot no aiyé de. Tóile elóm sára zodi firgiri goró, hásó bóle de, e firgiriye tuáñra añí onore jahannamot nibo, jonnotot no zai faribo. Mor bái o muhtarom buzurg, somot lamba ói zargói, yar fore, mane de, huzuror boyan, añí to huzurore bol dibolla tiyai ói de. Mane de, elóm sára zodi buzurgi gore, hono buzurgori nai, etolla hoóde buzurg óiye, "فقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عابد. فقيه واحد أشد على الشيطان من ألف عابد." Ziba elóm foriyóre buzurg boinne, manúic ibare 1000 cóitane, lokkó lokkó cóitane, kuthi kuthi cóitane manúic ibare firaiyóre jahannamot loi zai no faribo, jahannamot loi zai no faribo. Elóm sára ziba buzurg asé, fissaf asé, itare cóitane fakkaraiyóre hoçé loi zaibo de. Ar uggwá buzurg bóle, zoribolla faárot giyé, hoçé giyé de? Faárot. Ere zaiyóre ódde marer honnúa? La ilaha illallah. Ibá de gattala boicce. Fuaibá de yó de boicce. Honnúa de? Gasór uottú hon fagiyé de gasór agat uiththé. Hoçé uiththé de? Gasór agat uiththé. Zikir goródde thaimot fissafe fuaibá dhak maijjé, "Ó Moulana Abdur Rahman," hoóde, "Ji." Hoóde, "One honnúa?" "Añí óilam de Hozrot Jibril alaihissalam, Allah onor háte di feçaiyé de. One bout bosór buzurgi goijjó, fissaf goijjó, zikir goijjó, onor to ar zikir gora no foribo. Allah tuáñr sompurno guná maf gorí diyé bóle." Hoóde, "Allah ka tuáñre nito hoiyé." Allah ki goitté hoiyé bóle? Nito hoiyé. Hoóde one ki? Alhamdulillah, hoto kúcir hotá ya. Hoóde keén gorí zaibe añí Allar dorbarot? Hoóde añí ekká rosid dulai diyé, rosid mazé hoóde tuñí holla gela dile añí foóñsai diyum. Rosid ekkán dulai diyé, dhoóñr rosid, fán uggwá diyére. Hoóde holla gela do. Buzurg óiye fissafe ki diya? Matá na de ki diya? Holla gela diye, nanan furor sattor ibá tuáñr than maijjé, buzurg lotki giyé gasót loi. Buzurg ki giyói? Meçi olo no farar, there olo no farar dóribolla. Endilla elóm sára fissaf, elóm sára buzurg, sallo Jibril aiyóre fáñci di maribo, hailla binna kiyamotor maçot abadul abad jahannamot hára foribo. Elómor dorkar né naki dorkar noó? Matá na de, elómor dorkar né naki dorkar noó? Allah añárar fuain dóri endilla Kuran hadisor elóm fori, mosala mosali cíkibolla, dini mehénnot, tobligi dawot, tin dinna, cilla, bosór cilla, zai zaiyóre mosala mosali cíkibolla Allah taala añára beggúnore toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.